Sungavuke mwana kukhala ndi choncho. Bright Kaduya, mukadakhalapo tsikulo popachikidwadi Yesu mbuyewo pa mtanda, ndiye sati mukanakudwa ndi mtambo wachisoni, maso anu sakadaleka kuphethira, kaso nchikhulu akadachita changalanga nachonso chipulumutso kuvomerezadi kuti tonsefe maso pa Gologota padali chapwi pomalira mbuyeyo. Ayuda chiganizo atachita kale, akulumbira chekecheke thwa mpini mafupa, kulumbira kuti angwadze mfumu ya Ayuda. Ndi asilikali oti adali nyambalo zedi, ozoyenso nyajoin silamba komanso born to fight. Ndi chiwocho chinavuta zedi motophuza kankango tsekula mimba mboni ndife nagwera muzenje lusakumba kamba kachiwawa chodzetsa chifanocho. Mboba mukadakhalapo inenso mukadamvesa matifurisa iwo. Hayi, ndathokoza ndithu. Akauza anthu akwanu? Eya. Akapeza kwani? Anthu amene watu akapeza komwe kuMulanje kwanamvuko Mulanje West, koma ndikunena kuti ndili ndi bodyguard amene ndimayenda nawo. Ngatino anyamata ambiri amandipanga chipongwe, ndakhala ndikuthokoza ndikuona zauchitika mwa Luwandamu. Ine ndimakhala kwa Luwandamu, koma bodyguard wanga yazuluwawo mkuno. Anthu ambiri amandipanga chipongwe, ndiye nyamata amene ndimayenda naye ndi amene Hayi, hayi. Manena kuti dziko lidziwe, chifukwa ena aziliona ngati kuti mwina ndikupepuka, koma anthu adziwe bwino. Ndithudi. Yapatu ife tathokoza, ndikuyamika. Ifeto tanyadira amene mukubwera ngati Malawi wathu. Ifeyo tanyadira kwambiri. Ambuye akudalitseni iweyo kuti mwakumana nane, mwayankhulana nane. Chonde pitizani nkhaniyo, ndiyoti tikusowa ziposa katundu chikupangayi, tikungopanga zinthu zoti ena sakupangapo kena kalikonse. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri, amayo athu. Ndimene tachezeratu ndi anthu aluso ngati amenewa amene anenera atu, singanenenso zambiri. Chachikulu nchongofika kuti tigwirane manja kuti maluso amenewa apite patali. Athu panotu tili ndi anyamata awo amene tapezanso pa mwambo umenewu wokumbukira anthu aluso amenewa. Ndiye tatiyeni tingowapatsa moni ziwiri zitatu kuti atiziwisapo kuti kodi mwambo umenewu umene auonera auona bwanji kuno kuMachinjiri. Ah, ine ndi Jack Sparrow, zina anga lenileni ndi Jackson Chikonde. Ndi ndi anyamata angawo. Of course, mkatikati muonabe muli malasi. Ifeyo livity yathu ndi yachilastaman, ngakhale mukutiona mwina make ndi 4 meter, koma livity ya ifeyo ndi yachilasi, yeah. Ndi ifeyo kutero kutabwera kunoku kuzasangalala kumwambo umene wa memorial wa Aubrey Nazombe, kuti nafe tizaone kuti bale wathu ameneyu watikonzera zotani. Azinzanga osewa ndokuti asangalala nditawuza kuti tiye tipite tikafire tikaonere mwambo umene wakuti kuchitika pa South Lunzu. Ndi pamene timabwera kuno, sister, kuzamva mwambo umene kuti tizaone kuti kuli zotani. Ndiye tikuona kuti kuli zinthu zambiri, kuli Gibo Pearson kumeneku, monga munthu achokera ku Phalombe, funa tizavine naye kuno azativinise pa mwambo umenewu. Then ndi nzanga Rastaman Duke amene ali mabombile. Mapulisa. Amene ndi rasi weniweni, livity yake ndi achilasi, samadya china chilichonse cha nyama iyayi, ndi akuzaneka monga rasi. Rastaman, auzeni anthu. Angotifotokozera kuti Amalawi ena adziwe kuti kodi ulasta umatanthauza chani ulasta? Kwenikweni chikhalidwe cha chirasta zimangotengera umunthu wa munthu basi, ngati mwa uzimu wa munthu. Chikhalidwe cha chirasta ndi chikhalidwe chabwino kwambiri. Ambiri timachitenga chosokoneza kwa timagwiritsa ntchito ku social media, komano ndi chikhalidwe chabwino kwa ndi chachikondi, cha ulemu, cholimbikira, choziyimirira payekha. Kwa munthu umatha umalimbikira kugwira ntchito, susokoneza, ukasokoneza ndi zimangotengera uzimu wa munthu kuti ukuyenda motani, koma chikhalidwe cha chirasta ndi chabwino kwambiri. Atitu uzimu wa Mulungu wa munthuyo kuti umakhala wotani, anthutu Amalawi tizimvetsetsa pamenepo, eh? Nthawi zambiri ngati uzimu wa munthu umayeneka kuti iwe ni mlengi wako uzilumikizana naye ndi kusatira malamulo ake monga malastama, kusatira chacha amene amatiuzira malamulo ake, kuwasatira mawu a Mulungu, ndi umabweretsa uzimu mthupi la munthu. Aha, osayiwala tu pakapanga subscribe pa YouTube channel Malawi Wathu kuti mukathe kumakaziona, eh? Eh, anso. Tati muweseze mukapange subscribe pakende anthu amene ali Amalawi amene ali kunja kumayiko osiyanasiyana akuona, komanso ena amene ali Malawi konkuno akuonera, nde ofunika zokhala gulu limodzi lolanga subscribe, eh? Ndizonadi kwambiri. Songati ife malasi tilokondwera ndi memorial imene fona nafenso timakhala ndi memorial show yathu. Apa tili pa memorial show ya abale ena, ndiye tilokondwera kwambiri kwa zimene zikuchitika kuti no zikhale amodzi, anthu okonda nokumbukira naso pauso yomwe. One love, one love, one love. Ah, panotu tidakali kuno ku South Lunzu, tili ndi ndithu Kodi tinene kuti anyamata, azibambo, kapena? Ayi, ayi, nenani kuti anyamata. Anthu sangatiloletu mukanazi bambo. China chilichonse. Munene kuti anyamata. Ehe, ati anyamata athu. Yeah. Kaya ndithu mwambo mmene umaona bwanji, ndipo zinali bwanji choyambirira, musanatipase freestyle yanu? Poyera kuonani apa ndithu. Ayi, mwambo uwu unali bwino. Nkhani ndiona kuti tingwasakaniza, tingopempha abale athu a David Nazombewa kuti mwambo umene utani kuti upitirire. Mwaona nokha anthu umene analili, amene anthu alili, ndiye kuti chimene chingapempha David Nazombe, izizi zizipitirire. Tayambira chaka chathachi, komanobe asafoke, tipite chisogolo. Kaya mwina mungotiziwisano sopano pano, tinakuti kuti ndinu anyamata, koma mutiziwise kuti kodi inu ndinu ndani pawiri wanu, komanso anthu adziwe bwinobwino Ineyo ndi Charles Kasonya, koma tikapita pa zisuzo ndimatchedwa kuti Sendembweri. Zangasazitchula yekha zina lake. Chabwino, ineyo ambiri amatiziwa bwino kuti ndine Thembwerembwe. Ngozipasa chifukwa choti ndi zimene ndikutchuka naye Malawi muno, koma zina langa lenene ndi John Sweni. Ndikafika pa ntchito ngati iyo, sindimayendera kuti kuli amayi yanga, kuli apongozi yanga, kuli achimwene yanga. Ndimapanga za ntchito basi, ko ndimene Mulungu anandipasa, ndimene anandiyankhula kuti, "Thembwerembwe, pitiratu pa dziko lapansi, ukapange zako, ukasangalatse mtundu wa Malawi." Koma ndili ndi mayina awiri atatu, koma amenewo limene likuzikwa bwinobwino ndi Thembwerembwe. Nde ndimafuna kuti mwina mungo adziwisa Malawi kuti aone kuti Thembwerembwe komanso Sendembwere. Sendembwere amatani akafika pa stage? Ah, kungokhala kuti mwina zigawo zina sitinapite, koma tikafika ngati ku Blantyre kunoko, tikati tipikisane pa stage, ndimaona ngati anthu ambiri akunichepera kwambiri. Timapanga za ntchito. Eya, timathamangisa za ntchito. Ye, timangopempha kuti ena mwina amene akuona zoti zimene zikuchitikiramo, Thembwerembwe ndine, ndizanga Sendembwere, ndi amene tikuthamanga. Ndikuziwa kale kuti kuli anthu ambiri amene akuonera programu imene iyo ya chisangalatso chimene tili nawo, memorial show imene tili nawo leroli. Ambiri akuonerera kuti mabwana ambirimbiri tikofuna ifeyo kuti panga support kwambiri kuti tiyende maiko awiri atatu, anthu atidziwe. Ndimayenda ndi mabodyguard akuluakulu, anyamatawa ngati Thembwerembwe, mabouncer anga. Mabouncer. Kuti kuopa kuti ena atha kutipanga chipongwe. Nanga si munthu une ndotchuka? Kuchuka. Kuchuka kwa Kumalawi kuno tikungochukira umozi omwewo. Ah, mwayankhula kuona kuti ayi, Thembwerembwe ndi zake Sendembwere akakhala kuti ali limodzi, zimakhala kuti ndi zabwinobwino, zakupya eti. Kumano kuti Kumalawi kuno chimene timadandaula, anthu amayang'ana dzina, wapanga zina Kumalawi ni ndani? So ndiye kuti tikammenye zina zake, anthu amayang'ana amene wapanga chani zina. Ndiyeno zinthu zingati zimene zijazi, Kumalawi kuno timadandaula chifukwa choti ine ndizanga Thembwerembwe timathamanga bwinobwino mashow athu. Zachitatu kuonetsedwa atu pepaja amene mwapangira muja. Eya. Kuchita kuonetseratu kuti luso lilimo. Amalawi amene tili kuonera, tatiyeni tiapezeni anthu amene watipoti athangatira kaka mwina ka freestyle kena kake. Ah, okay, chabwino, eya. Bambo. Ndakutekera chani? Ndakutekera chani? Inu muli ndi ngongole. Eh, ndakutekera chani? Inu muli ndi ngongole. Ngongole ya chani? Okay. Ngongole ya chani? Okay. Eh. Mwaiwala. Eh. Mwaiwala. Natenga za madefu. Ayi. Natenga za madefu. Ayi. Kamena natenga ngongole yako. Ayi. Eh, ngongole yako unali matomato. Eh, ah. Tsopano Eh. tomato wanga Eh. mubweza liti? Ah? Muto Mwina takumanatu kuno kuti gulu la anthu ambirimbiri kwambiri, tatifotokozereni chomwe zikuchitika kuno monga president. Kuzakumbukira miyoyo ya alakatuli akuluakulu pa Malawi pano, anthu amene anapangitsa ulakatuli kuti ufike pamene wafika apa, Obren Nazombe komanso Molen Nazombe. Obren ndi amene anali woyamba kuyambitsa programu ya pawailesi ya ndakatulo zopanga record yapatsinde nthawi imeneyo pa Joy Radio. Atatisiya, ng'ono wake Molen Nazombe anapitiriza. Nthawi imene amapanga pa Matindi, bwalo la alakatuli, ndende amene anapangitsa kuti kukhale mashow ambiri monga imene ikuchitika pano. Ndiye lero tinabwera kudzakumbukira kuno kwawo kumachinjiri. Okay, mwina likafika siku ngati la lero, inu ngati alakatuli mumamva bwanji moyo wanu likafika siku ngati la lero? Moyo wathu timamva kuwawa komanso timasangalala. Timamva kuwawa chifukwa anzathu amene anapangitsa kuti ulakatuli ufike apa sanakhale nawo kuti mpaka nadyerere auone pamene wafika apa. Komanso timasangalala chifukwa kuti miyoyo yawo iwo eni sakanafuna kuti ife tikhale owalirira, koma owasangalalira pa ntchito yabwino imene anayichita kuchotsa pa level ina ulakatuli kufikitsa pa level imene ilili. Mwina auza alakatuli amene akubwera kumene ndona kuti osafowoka, monga Molen ndi Obren sanafowoke pokankha ulakatuli, nawonso asafowoke pokankha ulakatuli wawo. Tigwirane manja ndife a Poetry Association of Malawi, alipire membership yawo, tikankhe ulakatuli limodzi ukafikenso pamwamba, kuti nafenso tsiku lina tikadzapita kumene iwo anapita, anthu enanso adzatikumbukire kwa ntchito yabwino imene tinakhala tikugwira. Mwina Kuti panopa ndikubwera kwa social media, kuti upange promote ndakatulozi kumalira kuti ukhale ndi ndalama zambiri, kusiyana ndi kale nthawi imene panali mawayilesi okha. Umadziwa kuti ndikatenga ndakatulo zanga ndikasiya wayilesiyo, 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 zipita patali. Koma pakadali pano ndikuti upite ma page onse amene ali pa social media, ulowe ma radio onse pano pakumene akudusa 100, upite mma TV, ndezimakhala ndalama zambiri. Komanso anthu ndi technology akumangogawana ma CD, anapanga phase out ma DVD, simungagulenso, anasiya kupangidwa. Magalimoto onse amene akubwera poyika CD anasiya. Ndikuti pano anthu akumangoyika ma flash kapena ni mfoni, ndi anthu akungogawana ntchito malo mogula. Ndi zokoma zomwe tikukumana nazo pakadali pano. Okay, mwina tisanakwangule, mwina muli ndi mawu ena sakukhosa amene mungalankhule pa tsiku la lero, tsiku la pa 14, pa 14 May, tsiku imene tikukumbukira azibale athu amene anatisiya pa tsiku la lero? Mawu oyambirira ndoti tithokoze Molen komanso tithokoze Obren pa ntchito yopambana imene anayigwira. Tabwera pano kusasangalalira miyoyo yawo chifukwa cha zazikulu zimene anazichita. Ndipemphe alakatuli anzathu kuti tsiku limeneli tizilikumbukira mu mtima mwathu. Kutsogolo ngati ifenso a Poetry Association of Malawi tikhala tikukonza mwambo wokumbukira anthu amene anatisiya, sachina Molen, sachina Obren okha, pali anthu ambirimbiri. Chaka chisanathe tikhala tikuwayitana anthu malo kuti tidzakumbukire azinzathu amene anatisiya. Uwu ndi mwambo umene anakonza akubanja amene chakomera kuti akatiyitane, chakomera mtima kuti akatiyitane ifeyo kuti tikakhale nawo. Tathokozenso iwo ndipo tapemphe kuti apitirize chaka ndi chaka kukonza mwambo otero. Ifetu takuthokozani la president. Dziko lathu amayi woye! Inenso ndimomo woye! Choncho nafa kusondi kusangalasipa. Was the former president Dr. Bakili Muluzi. Mwambo cholinga chake nchokuti no mbuyo mu ndayenda anyamata awiri, Molen komanso Obren, amene anatukula kwambiri ulakatuli kupite pasogolo. Anyamata anatisiya, so this is a memorial show. Tabwera tonse kuzakumana kuti tiakumbukire, tisangalalire moyo wawo. That's why tili panopo pa South Coast Ground. Kaya anthu mwina angomva, mwina azingodabwa kuti ah, president si amenewa aya president, ah, Bakili kuziwa ife si amenewa. Amayi ndi abambo, ine ndimakhala ndikunena kuyambira 1994 kuti Malawi wathu ndi wokongola, Malawi wathu ndi wowala. Ndibwera konko kuti ndikuyendereni. Thank you very much. Tathokoza kwambiri, tathokoza. Apa ndetakhulupirira kuti hayi, pano tili pa Malawi wathu. Ehe. Zotheka, tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Thokoza. Ndinu ndani ndikuti pasauka freestyle? Okay, ine ndi mlakatuli Madevide, koma lenileni nditiyamike kondani. Ne monga Madevide ndipasani freestyle, kalata kokondedwa. Kalata kokondedwa, love between you and me, PO Box 3 kisses, love Malawi 20 2020. Love okondedwa, choyamba ndingoti ndakusowani kwambiri. Anga mpoto osapangidwa ndi aluminium wangatu, mtima wachita zimbiri, maso anga azazidwa makosokoso akuonani, makutu anga azingwa nawo sawasowa mawu ako, makamako kamandiyankhula motsitsa nkumati "I love you." Zikomo. Zikomo. Mbenza wa amayi nasombe alipo ena pano abwera ndi chibwenzi chawo, alipo ena abwera ndi kapambali, amuna ali apo, mkazi ali uko, kuti koma chibwenzi chake chimayenda bwanji osakhala malo amodzi? Chifukwa chake tizimakhala zodabwitsa kuti masekondi mwasangasanga zanga fasi masaka nthawi zanga mmisiri kutsogolo kuno. Titane mlakatuli Kenson akutitengera ndithu ndakatulo yakenso imodzi. Akachoka mlakatuli Kenson, akubwera mlakatuli amene yuyu Rasi Hope Mwachande, nayenso atipatsirenso ndakatulo yake. Track imodzi. Alipo amene abwera ndi phe, amene tabwera ndi phe tayandikira, amene sitabwera tokha tili single tizigwire pa mtima pwete. Ehe, uzindikonda phe wanga, ndikufuna ukhale wanga konkala, omamveka ngati wokala, ondipasa chikondi chosala osati chokhakhala. Mwayiwe ndipeze mwanga malo okhala, ndikupempha usandigwirise la moto khala kupasa ndibolanso nkanangokhala khulupira mayi wananga uzakhala. Uzindikonda phe wanga, kungabwere mawawa, kungagwe mvula, lingaombe dzuwa, uzindikonda phe wanga, konda konda kondaso, uzindikonda phe wanga nthawi ndi nthawi. Ngati dzuwa nsanje usaole akunyenge, chikondi chathu usaole apasule, osokoneza ukhale nawo kuti ali ngati kumchawo ndi kuzolozolo. Khulupira ngati TNM, always be with you, ngati DStv, chikondi changa chili so much more, akapasula asova ngati abakasi, kukondana kwathu kwa basibasi. Amene zikumupoamuza akayanike ofa pachingwe atilakalakuonera usapase sontaji choncho chilowo chikondi chigwensewu chiziyome ngati amasipisipi mahewu osati zambuyo musapasa nseru ndikutengere kundirande kunchalo osati kwa chinsewu asili anzako ongoyendayenda ngati afisa akuchewu. Uzindikonda phe wanga, kungabwere mawawa, kungagwe mvula, lingaombe dzuwa, uzindikonda phe wanga, konda konda kondaso, uzindikonda phe wanga nthawi ndi nthawi. Ngati tsoka la mfunso sandipitisa pamoto kawiri, mwayiwe ndipezemo zokoma ukomesera ife yanga ndizingofira ngati ndili panalikule ndilonjeza kudeka ndalika chips cholawa teza olawa nzama olawa ndakatuloyi yolawa. TJ perfect. Ndine msilikali, ndine msilikali otetezera chikondi chako, sine kapyali wa mtopola, undidalire osandikayikire, moti kiti ndapopholayi ndausosola kamba ka iwe. Ngakhale ungapite kutali masanga chiteko khungu ndizakupenya ndi binoculars yangayi. Ena amati bati kapena chipongocho na pafupi ichi sine walobale, koma ndikudikirira ofuna kusokoneza ubwenzi wathu kuti atitalikire. Ndiye usandiope kuti ndine kazitape poti waona kamera yangayi. Umu ndi momwe ndingamakumbira zithunzi zako kuti ndizikupenya ndikakusowa. Ukanditalikira undiyimbireko foni, foni yanga sizima, sitha mayinisi, network sithawisa. Basiketi nanyamula m'manjamu, umu ndi momwe mwazala kusuna konse kwa chikondi changa. Kuchengeta kwanga nkwamwana alirenji, pamavuto pa mtendere ndizakhala nawe. Asisi, asisi, adona, ndikukamba ndi inu. Mwina maso anga achita khungu, ndasiya kupenya kodi chikondi chinchenicheni cha chirasi. Ndikufuna iweyo ndine tikhale pasi tikukambirana ziwiri zitatu, tisamasithane ngati mpando wa minibasi. Koma iweyo ndine undidalire pena paliponse pomwe ndingapite, ukhulupirire kuti ndine msilikali. TJ, zikomo kwambiri. Another one. Athokoza kwambiri munthu wankulu. Ila yachiwiri, yachiwiri, yachiwiri. Ndikuitananisoni bwana Mwachande, osadandaula iyayi. Ndikuitananisoni bwana Mwachande. Mwadandaula? Mukunena zoona? Talumbirani tione. Patipo patipo. Zikomo kwambiri TJ. Ndiuze, ndiuze chilungamo kuti ndiziwe kuti chikondi chomwe ndikunikhachi, mtima wanga ndikupatsawo, kodi suzanswera? Koma ngati umandikonda chonde ndiuze, mthungo wandikutira kwa khwimbiri, umo ndiye umboni kuti tonse tikulowa mbanja. Kodi usakwanisa kusunga malonjezo ndi kuwakwaniritsa? Sindifuna kuzagwira phesi lootchaotcha, koma ngati umandikonda, chonde ndiuze, ndisazati sunandiuze pazana. Ndiye ukamati ndine chiphasuwa, kukongola kwanga nkoposa namwali wonse muzi muno. Mwina pamawa uzazilala, thupi langa lonse kuzapalana bwezi ndi zizolo. Kodi usakwanisa kundikondabe? Koma ngati umandikonda, chonde ndiuze. Ndinali momwe ndasweramo, ndagubulukamo, zina loti chikondi ndaligwiriza fuwa la moto. Muzimene zizindilimbona, koma ndine kholo, palibe chomwe ndikuchiona cha chilendo. Ndiye ukamati wanu mukumangisa, musanakhonzeke kusiya kupenya ena koma mmodzi. Ndimaseka mwachikakhali mpaka nakugwesa msozi, kukumverani chisoni mukamatayika. Chikondi sitikakamiza ngati kuchova njinga, aliyense amakokera kumbali yake. Koma ngati mamukonda, amakukondani, musamutayise nthawi ndi nkhani zopanda pake. Ulendo wa banja, muuzeni kuchokera pasi pa mtima kuti mumamukonda, poti mtima wanu ni mtima wake, wakenso nkukhala wanu. Koma ngati mamukonda, chonde mumuuze chilungamo kuti pamawa sazakhumudwa. Zikomo kwambiri. Rasi, tampaseni mmanja Rasi. Anthu ambiri amaona ngati malasi ndiopanda mfundo. Malasi ndi amfundo. Anthu ambiri amaona ngati malasi ndiopanda nzeru. Akuti rasi sangakwanitse kugulapozi. Akuti rasi sakancha sale chidachitika ncha. Kunavuta kwambiri. Ine ndati chi kodi ineyi akufuna beine pano kapena mphasa ndagonerazi? Sinakuwekayi ayi, ndionesesekayi komo kana zikali kodi pati kukholi mwafika chani. Ndiapo ndikabva choti tsi okhalawi. Lero li tili panopa, tingodikira pang'ono, ndikukupasani imodzi. Sale, ndafuna kupatsa anthu moni. Okay, chabwino. Komabe usanapite paja pa debe debe, tangobwezabe pang'ono pokha. Sale, tango sale sale. Okay, okay, okay. I just need a baby kuti bwana ndebere naye. Zike, tapasi zike zike, uli mabanja? Tataima hapa zike zike, uli mabanja? Ayi, ndisindili mabanja koma ndindiyana. Zike, uli ndi chibwenzi? Ayi, chibwenzi ndilibe, ndili ma ex. Zike, jeke lovayi ndiyakoyo bweka? Jekete ndi ya Mugabe. Manja mapata ya pita. Mukazembera galu nyasizo ndipakeni zoona adalidere mkulinga utayenda naye paja mudakana kukhala pasi kuti anakuziweni ndipo paliponse mukumandiyalusa bambo soananga matako lero ndikusasa nyanga semera mwini kwathu nkafika paja akuluakulu nkuzala zawo zizukulu zakazisamala kaya ndi mumtengo ngati mbalame akagona kusana kuti mundipake chiteze chanucho ndakana. Sakomerero mayi munali ana angoma opanda makutu padzana uve wanu unafika pokhozokera mpaka kusiya mbiri munandidyetsa nokha matako a galu oti gulu munkamvinika mpaka sabata la thunthu pogona napo munapalekerera ngati pamasambiwa tiziri munadya mtedza waching'ono kuti mwayiwala kale mayi. Musandiveke zina la untchisi poti mkazi ndi soko sinkanakwanisa kuzemberani poti okhalikhali sanandininke chauta kufasaku suchibenga bambo koma kukusungirani wanu ulemu chimozi chokha musamayiwale lamba angazungulire motani amabwerera bewa pamkulu. Ziwani sicholinga changa kuti tigone mitengo yosiyana mwina mundichanthakati mayi koma sichoncho musayiwale kuti bango likauma limabwera linzake paja unkakanika kundimanga ladonsana patani lero wanzako akundimanga walowetsa wekha mphepo nkuti wafuwitsa wekha nyemba pozimana nkhuni kusiya kusicholinga changa koma kuvomereza kuti mbalame ndi sumu sizingakhale pa ubwezi. Pya mlenje anga malango ndimvere mkoni ndikuziwa ndina mvula zakale komabe kuona fisi sikubadwa kale kukwatirakwatira si chamuna koma nchiyambi chawo kandapatuwe muziku la malume mudaona mawanga nkhanga anga abongozi mudawasiya tinkamva kunyokomera kuti athu malume apezadi wakumkeka mkazi onse wakusamala anu achibale ndithudi mamuna ndingalu ndaonera inu malume ndisabise chili kukhosi nene ndikuzukutani posatengera kuti ndinu mwini mtundu ozayimira nkhoso yanga poti akuti kuongola ukangola mbalata ndiye kuti wathyola komabe lakwe ine ndiyankhula chonona chimafumira kuzira khalidwe lanu ilanayamwira kubere yawa mungalangize bwanji anu ana lanu lili lomwelo khalidwe ayizikulani malume mwabweranso ndi wina malume uyuso wakhoma mutu wakalulu mmene mudanyozera naleya ndinkaesa napetha ndengero ngakhale mumabweresa majumba a Shoprite ndi makobidi tilandira ngati asilamu pakhomo pano ana india aja mudawasiya mosemo yalekaleka salu mudasiyaso zoti machapidwa nkusitidwa simuziwaso kwanu nkuziwa kufesa mbewuzo basi akuti wachake ndi wachake chipangiri chimapita ndi mwini sanja komabe kale wakhutu kayaza musakhale ngati mudadya matako a galu khalani ndi mkazi mmodzi okhazikika chibwereza chinaphesa nkhunda mawa mungasasanduke maliro muziku la malume sindinakukonde zoona ndi chasi chiloza mwini koma ndati ndikusekhule m'maso kuoponga manenesa m'maluwa sindinozikonda kapena wamwano sindine moto zonyadazi simbali yanga koma ineyo sindinakukonde ako maso adaona wako mtima udagunda sudalakwe kusatira zomwe wako mtima udakunong'oneza poti kanthu nkhama phwiti adakwatiwa njiwa ndikuziwa thumaso adaphana ndipo zathu zikope zidaphethira izi zidakupangisa kuyankhula mawu okoma omwe adali kumtima kwako ndipo chikoka chakang'anidwe kanga kadakubweresera maloto achikondi usiku wonse koma mphuno salota poti zanga zikope zidaphethira kamba kafumi nalowa siku limenelo ndipo chikoka chakang'anidwe kanga kadabwera kamba kamagawo awiri omwe ndidatenga koma ineyo ndikuti sindinakukonde chuluke ngwanjuju manena iyo yakuluma ndisango chuluke ngwanjuju ni manena umanena iyo yakuluma ndisango kuvomera kuti pamapero pako zakheleka ngati tikukamba Kuti zinamba bwanji zama blessings zandikwana nsaname munthu nanenso ndinofuna yanga nthiti yako mtima kumavuto ama blessings ndinofuna manga nthiti. Chifukwa chake sitikuyenera kuphatikiza kachifukwa aka ndi aka upaka chifukwa ife kuti ichichi nchifukwa chokwanira kuti tonse tidzipereka ulemu kwa Obrien komanso Molen Nazombe. Zikomo kwambiri.